Donc ça, c'est un mélange qui peut m'aider à me remettre d'une grippe, d'un Covid, Oui, d'une à vous infection remettre ou fiévreuse. ou à y faire face. C'est-à-dire que Mhm. là, pendant que vous êtes Ouais, dedans, ouais, vous pouvez tout à fait prendre ça. Et vous pouvez, si vous avez, je pense au Covid, ou Covid, très généralement, on a eu des toux, et des toux assez ouais, quinteuses qui étaient associées au Covid. Et donc là, je vous propose un petit mélange, qu'on va d'ailleurs ouais, déguster si ça vous dit. bien sûr. Et donc, je vous propose une petite pincée de fleurs de coquelicot et de fleurs de bouillon blanc, donc qui sont des plantes pectorales qui vont fluidifier toutes les sécrétions bronchiques et permettre une bonne expectoration, associée à une petite pincée de thym citron.